وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Со кийча ву, интернет кийча ю, иншааллахӀ. Со кийча ву. Инстаграм хьалетта. Шайга хьалетта ю. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай тахана сектанашах лаьцна дуьйцуш долу дарс дара. ТӀаккха вай кхечи тахана аль-хьашшашун олуш болу нах, аль-хьашашин олу цхьаболчара царах. Иштта царах лаьцна дуьйцур ду-кх вай Дала мукъалахь. Уьш хьашшашунаш, иза тоба ю хьуна исмаилиташах лаьцна. То есть исмаилиташах хьабевлла бу уьш шаьш. ТӀаккха исмаилиташ фатимия бохуш бу, назария олуш бу, машрикъия олуш бу шуна уьш кхин. Ассаса Хьасан бин Саббахь бохучо организовать бина тоба ю ша. То есть и хьашшашинаш, Ӏарбоша хьашшаш аьлчахь цунах кхеташ дерг хӀун ду аьлла, кӀур боккхуш, и кӀур боккхуш, корта бохуш болу кӀур баккхар ду иза бах. Корта боккхуш болу, то есть корта чу лелаш болу нах дӀайса, нах бар тахана шорта. ТӀаккха кхара сбивать веш ву-кх со. ТӀаккха корта бохуш йолу хӀуманаш лелаяр бахьана долуш, царах хьашшашунаш аьлла. КӀур боккхуш йолу хӀуманаш ю, уьш лелаяр бахьана долуш цара, тӀаккха анашаэ ду-кх вай цунах кхетийтархьама шу. ТӀаккха уьш уьш хилла боху Ӏарбоша. Хиллий аьлча хилла бакъду. ТӀаккха тӀаифа тоба ю-кх хьуна боху исмаилиташах хьайовла, тӀаккха фатимиташах хьабевлла, тӀаккха назария олуш йолу тоба ю иза, так же бах, машрикъия, восточный тоба аьлла ю бах. А шайга и организовать мила ву, организатор всего этого дац, иза дер ву Хьасан бин Саббахь аьлла. ТӀаккха сельджукаша царна а вовшах хила декхар ду иза, сельджукаша истори йоьшуш болу нахана Хьасан бин Саббахьо дуьхьало еш хилла оцу сельджукашна. ТӀаккха церан марказ мичахь хилла хьуна аьлча, церан центр, иза дер хилла крепость Аль-Маут бохуш йолу меттиг. Аль-Маут иза Каспийский морин лахахьа агӀора, оцу персашна эр ду-кх вай, оцу Асфаханин лекхахьа агӀора латта хилла иза, меттиг хилла, верхний часть ю иза. Аль-Маут бохург ду хьуна аьлча, Аль-Маут аьлла. А, оза а деш ду шуна иза дац, персидский маттахьа, тӀаккха эрзоний бен бохург ду иза. Эрзоний бен аьлча. فماذا عن أشهر الشخصيات, тӀаккха уггаре известный нах муьлш бу аьлча царах, уьш а буьйцур бу хӀинца. Хьашшашунаш уьш тоба ю элира вай, исмаилиташах, фатимиташах болу, тӀаккха назариташах, восточный машрикъия хьабевлла болу. Уьш къаьстина бу-кх хьуна боху, انشقت عن الفاطميين الدولة لتدعو إلى إمامة النزار بن المستنصر بالله. ТӀаккха хьакъаьстина-кх хьуна уьш боху фатимиташах. Фатимиташа уьш къаьстина церан дислокаци Египтехь хилла ю цу заман чохь. ТӀаккха цара стенна кхойкхуш хилла и нах, дера хилла Наззар бин Мустансир Билла бохуш волчуьнга, цу тобане кхойкхуш хилла-кх уьш, لتدعو إلى إمامة, то есть оцун имамство признать де аьлла. То есть политический и секту признать де аьлла. ومن جاء من نسله, тӀаккха цуьнан тӀаьхьенах берш бу, уьш признать бе бохуш хилла цара кхин. ТӀаккха Хьасан бин Саббахь элира вай, цо организовать бина бу уьш. ТӀаккха крепость, иза хӀинца персидский латта олу-кх вай цунах, Аль-Маут олуш йолу меттиге, Али-Маут аьлла. في فارس مركزا لنشر دعوته وترسيخ أركان دولته. Шайн даӀват даржадархьама, шайн пачхьалкх ярхьама, чӀагӀъярхьама шайн пачхьалкх. Иза верхняя часть ду хьуна оцу пачхьалкхехь, уггар лекхара меттиг хилла иза. Масалан, эр ду вай, эрзо бен беш йолу меттиг и хилча, тӀаккха лекха меттиг хила езаш ю-кх иза. Орёло, ястребо а бен беш хилча. Тига хьалавоьдуш болу некъ цхьаъ бен хилла а бац. Масийтта некъ ца хилла, цу тӀекхача хала долуш меттиг хилла и ша. Цундела и меттиг хьаяккха чӀогӀа хала долуш хилла и меттиг ша хьаяккха ду. وقد تميزت, хӀара тоба дуй хьуна, йовзина муха хилла хӀара тоба, باحتراف القتل والاغتيال لأهداف سياسية ودينية متعصبة. ХӀара тоба йойуш муха хилла аьлчахьа, церан Ӏалашо хилла-кх хьуна боху, искусственно нах байар, киллерш бу-кх уьш наёмный. Киллерш бу уьш наёмный, тӀаккха والاغتيال للأهداف السياسية, для политических целей, шайн дуй хьуна новкъа волуш волу саг дӀавоккхуш хилла цара. ТӀаккха шайн динан новкъа волуш волу саг дӀавоккхуш хилла цара. Динан а новкъарло яхь церан, я политикан а церан новкъарло яхь, цара дӀавоккхуш хилла оцу кепара, боьха нах хилла уьш, Делан дин доцуш безбожникаш хилла и нах. ТӀаккха وكلمة الحشاشين ассасин олу хьуна царах кхин а, английски маттахь, ассасин олу. دخلت بأشكال مختلفة باستخدام الأوروبي. ТӀаккха европейчу разный агӀор лелош ду и дош, القتل خلسة, то есть тешам бехк беш нах байар, ай цӀеххьана тешам бехк беш нах байар. ХӀун деш хилла цара? Масалан, военный духар дугӀуш хилла церан цу махках болуш болу. Масалан, сельджукаши шайн духар ду, и сельджукский духар духий, церан военный генералш, церан хьаькамаш буй хьалхабевлла болу, уьш байъаш а ду хӀума деш хилла цара. Иштта церан султан валахь, тӀаккха сельджукский хилла волу дуй хьуна, вазир олуш ву церан иза, тӀаккха, لا حول ولا قوة إلا بالله. Вазир вара иза, цӀе йицъелла суна цуьнан, Дала мукъ лахь дагайогӀур ю. Иза вазир церан министра воькху цара. ТӀаккха муха бойуш хилла уьш? غدرا أو بمعنى القاتل المحترف المأجور. То есть наёмный дуй хьуна, наёмникаш хилла уьш, наёмный арми ю-кх уьш. Оцу лекха буьххье воспитывать деш оцу замок чохь дуй хьуна. Цара Низамул Мулк бохуш верг ву, вазир хилла иза цхьана хенахь сельджукаши. ЧӀогӀа политик хилла саг ву иза. Цуьнан книгаш хӀинца цо бина болу белхаш наха изучать беш бу, тахана а дуй хьуна, йолуш ю и литература тахана интернет чохь. Цуьнан Низамул Мулк дуй хьуна. Цуьнан цӀе Низамул Мулк аьлла яра шуна. Иштта цӀе тиллина кличка ю цуьнан яхана дӀа. Министр хилла ву иза, воккха советник хилла ву иза, цу хенахь хилла волу султанийн. Альп Арслан дуй хьуна хилла, цул хьалха дуй хьуна кхин верг хилла. ТӀаккха Аль-Хьасан Сабахь бохуш волу саг ву иза, на самом-то деле, и группа кхиъна волу. Изначально дуй хьуна. Амма исмаилийча цул хьалха хилла бу. ТӀаккха маца вина ву и Хьасан Саббахь бохуш волу, и боьхалла маца йина ю хьуна аьлчахьа, Хьасан Саббахьа, Хьасан бин Саббахь, ау Хьасан Саббахь би Рай бохуш волчу меттехьа, Ӏам 430 хиджри вина ву хьуна иза. 430 хиджри. Кхиъна ву хьуна иза шиитский идеологи тӀехь кхиъна ву хьуна иза баха. Вай ма-аллара, цара хӀун деш хилла? Эскар юккъе боьлхий, эскар дойуш хилла цара. ТӀаккха хьаькамаш юккъе боьлхий, хьаькам вен везахь, гуш дуй шу, министр дуй хьуна, Низамул Мулк, вийна цара, тешам бехкан царна. Иштта дуй хьуна, зударий духар духий нах бойуш, боьрша нехан духар духий нах бойуш, эскархочун духар духий нах бойуш, масалан, Ӏелам нехан, масалан, духар духий Ӏелам нах бойуш, царна юккъе боьлхий. ТӀаккха даравиша бу шаьш бохуша, мутаӀеламаш бойуш дуй хьуна, адамаша кхиъ ца дойтуша, иштта тешам бехкаш беша, шайн ма-хуьллу дуй хьуна, шайн оппоненташна дӀабохуш болх беш хилла цара. ТӀаккха ثم اتخذ الطريق, хӀун некъ лаьцна хилла оцу Хьасан Саббахьо? ИсмаӀилийчий, ФатӀимийчий некъ лаьцна хьуна. ИсмаӀилийчий уьш батӀинитий бу элира вай. БатӀиниташ хӀун до? ХӀокху чохь, допустим, хи дац стакан чохь. ХӀокху чохь хи дац, нахана чохь хи ду моттийта цара чуьра хи дӀа а оьций. Кхийтий вай? Нахана тӀаккха хи ду моттийта цара чуьра хи дӀа а оьций. ХӀокху чохь, масалан, ӀатӀар дац-кх. ХӀокху чохь ӀатӀар дац-кх. ХӀокху чуьра ӀатӀар дӀа а оьций, хӀокху чохь дерг ӀатӀар ду моттийта-кх царна. Оцу кепара боьха хӀумаш ю иштта, бусалба дин ду а бохуша, нахана дин дохуша хӀумаш леллина цара. ТӀаккха ذهب إلى إمام المستنصر بالله حاجا. ХӀун дина оцу боьхачу хӀумано, оцу Хьасан Саббахьо, шен 17 шо ма-кхаьччехьа, шайн имам волччуьнга бахна-кх иза. 417 год ду иза, 1078 год ду иза григорианский. 1078-гӀа шарахь. Григорианский олу цунах календарь. ТӀаккха ذهب إلى إمام المستنصر بالله حاجا. Хьаьж деш боьлхуш хилла-кх уьш оцу кепара. Хьаьж деш. Оцу кепара боьха хӀумаш ю-кх уьш. وعاد بعد ذلك. Хьаьж дар церан шайн имаман зиярат дан вахар ду церан. لينشر الدعوة في فارس. ТӀаккха وعاد بعد ذلك, цуьнгахь Ӏилма а Ӏамийна, юха-юха вирзина иза шайн персидский мохк дуй хьуна. Оцу Иране оцу меттиг дуй хьуна. وقد احتل عددا من قلاع أهمها قلعة الألموت бохуш ю, иза оккупировать йина-кх цо, хьаяьккхина-кх цо, оцу шен тӀаьхьахӀоьттина болчу наха царна дуй хьуна. ТӀаккха 483 год ду иза, 483-чу шарахьа бусалба динан календарь царна. Хиджри. التي اتخذها عاصمة لدولة. Шайн пачхьалкхана, оцу хьашашушина пачхьалкхана коьрта дуй хьуна, Ӏасимат дуй хьуна лаьцна хилла-кх церан коьрта шахьар. في عهده مات الإمام مستنصر بالله. И волчу заманчу Мустансир Билла велла хьуна 487-чу шарахь. 1000 григорианский аьлча, тӀаккха 94-чу шарахь. وقام الوزير بدر الجمالي бохуш волу и министр гӀоьттина хилла بقتل ولي العهد. Валил Ӏахд вуй хӀинца, масалан, церан хьалхаваьлла волу саг ву дӀаваьлчахьа, цунна тӀаьхьа вогӀуш волчу хӀун олу? Валиюл Ӏахди олу, тӀаьхьа хӀотта везаш волу преемник ву иза. Оцу Валиюл Ӏахд вийна хилла-кх оцу шиӀиташа, оцу боьхачу хӀуманаша. Шайн саг ву шуна цара вийнарг юха. ТӀаккха والابن الأكبر. Мила ву иза? Воккхо кӀант ву иза. Церан шиитский идеологехь ду, воккхо кӀант хила везаш ву преемник аьлла. ТӀаккха Назар ву-кх иза. لينقل، وقام الوزير بدر الجمال بقتل ولي العهد وابن الأكبر نزار لينقل الإمامة إلى الابن الأصغر. Жима волу кӀантиг дӀаялархьама власть, ал-МустаӀли бохуш ву. Назар дӀа а ваккхий, МустаӀли дӀахӀотту цара. ХӀунда аьлча жима вайга управлять ву атта ма вай, жима ма вай иза. ТӀаккха الذي كان في وقت نفسه ابن أخت وزير. ТӀаккха оцу вазири, тӀаккха ибн ухт ву иза баха. Йиши кӀант ву иза баха, министрийн. Вазир бохург ду Ӏарб маттахьа, министр бохург ду. ТӀаккха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, хӀорш шайн, ду-кх, партизанаш хиллий аьлча, хаза нехан санна чӀогӀа партизанаш хилла, оцу сельджукашна тӀехь влиять деш хилла уьш. Иза хьашашунаш буй, ассасины бохуш берш, сельджукашна, сельджукаш юккъе а боьлхуш юкъ деш хилла. ТӀаккха дуй хьуна, кхиболу Ӏаббасидаш тӀехь диний цара, дедина, дехьа а Ӏаббасидаш хилла, лекхьа а сельджукаш хилла, тӀаккха массанхьа а влиять дан гӀерташ, шайн арми дуй хьуна, и партизанаш ду-кх вай, уьш гойтуш ца хилла цара, делахь дуй хьуна, хӀинца хьадуьйцур ду вай царах лаьцна, вай мел кхуьу дуй хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа фатимиташа царах дӀакъаьстина царах элира вай, фатимиташа хилла уьш, وانشقت الفاطمية إلى نزارية. Я фатимиташа бекъабелла хьуна шина тобанна, назария машрикъия аьлла. ТӀаккха восточный назариты аьлла. ومستعلية المغربية аьлла. И МустаӀли вуй, цунна тӀаьхьахӀиттина хилла, уьш цара шаьш дӀахӀоттийна волу, оцунна тӀаьхьахӀиттинарш бу хӀинца жима беран. ТӀаккха вукхунна тӀаьхьахӀиттинарш бу хӀинца назария аьлла. То есть назария машрикъия аьлла. Фатимиташ бекъабелла хӀинца. ТӀаккха МустаӀли магърибия аьлларш бу, марокканский, то есть со стороны Марокко аьлла меттигаш. Магърибия, гӀарб бохург ду, и запад аьлла, западная часть бехк ма биллалаш. أخذ الحسن الصباح يدعو إلى إمامة النزار. ТӀаккха Хьасан Саббахь ву имам Назар ву баха. مدعيا أن الإمامة قد انتقلت إلى حفيده. ТӀаккха бохуш хилла цо Хьафида внуккига дехьаделла ду-кх бохуш. لحفيد النزار أحضر سرا аьлла, إلى آل موت. Цара хӀун баха, то есть أحضر سرا. Къайлаха дуй хьуна власть дехьаяьлла, оцу Назаригахь йолуш власть мича дехьаяьлла, оцу крепости Али Мовт бохучуьнга дехьаяьлла баха. То есть шен кара долгӀачу ву и Ӏедал дерриге а хӀинца. И шиитский Ӏедал дуй, шен кара долгӀачу ву иза. Ӏебаш вац юха. وأنه طفل جرى تهريبه من مصر إلى فارس. Иза бер ма ду баха, важа бер ма ду боху, дедда иза баха, Мисрера Перси. أو أن محظية للنزار كانت حاملا منه أخذت إلى آل موت حيث وضعت حملها. То есть, ала гӀертарг хӀун ду хӀара, хӀара Хьасан Саббахьа, иза эцу Али Мовте дехьаделла ду аьлла волу иза. Власть ю цига дехьаяьлла баха иза. وبقي أمر هذا الإمام الجديد طي كتمان. ТӀаккха ша къайлаваьлла лелаш а хилла иза кхин. Нахана лартӀехь мила ву хууш а ца хилла иза. Делахь дукха чӀогӀа скрываться деш хилла иза, ницкъ чӀогӀа хилли, до такой степени сельджукаш юккъехь хаза нехан санна чӀогӀа влияние хилла цуьнан. Самая важная личность муьлш хилла царна юккъехь? Киябизирк бохуш ву Амид аьлларг, иза 518 шарахь ву иза хилла, тӀаккха григорианский аьлчахьа, 1124 год ду иза, амма 518 хиджри хилла. ТӀаккха хьукм деш хилла, حكم من, правил он боху иза, Киябизирк Амид бохуш волчо править дина 518 хиджри, 1124 по 232 хиджри, 1138 год. كان أول أمره قائدا لقلعة. Первый раз иза правитель, оцу крепость чохь правитель хилла ву иза. Оцу Хьасан Саббахьи последователях. الأماسار لمدة 20 سنة, 20 лет править дина цо оцу крепость чохь. ТӀаккха и правление йолчу хенахьа, وخلال فترة حكمه دخل في عدة معارك مع جيران السلاجقة. Оцу саладжикаш, сельджукашца масийттаза тӀом бина хьуна цара баха. Масийттаза бой хилла хьуна цара. كما أنه كان أكثر تسامحا وسياسة. ХӀара хилларг вара церан, эцу главный верг эцу крепость чуьра, вай вийцина Киябизрик Амид бохуш верг, иза более снисходительный, тӀаккха политика хилла хьуна цуьнан, оцу Хьасан Саббахьи чуьра более снисходительный. ТӀаккха Мухьаммад веана хьуна дальше самый выдающийся нахах царах болу. Мухьаммад Киябизрик Амид бохуш верг. ТӀаккха цуьнан кӀант хуьлуш ву-кх иза. حكم من 532 годера إلى سنة до 557, григорианский ду иза, то есть хиджри. Амма григорианский аьлча 1138 год, 1162 год. Цо хӀун деш хилла? كان يهتم, и Мухьаммад бохург вуй церан, كان يهتم بالدعوة للإمام. Шен имамига нах кхойкхуш хилла цо. كما كان يفرض الاحترام الخارجي للفرائض الإسلامية. Цо хӀун бохуш хилла оцу веана керлачо хӀинца? Нехан бусалба динан гӀиллакхаш а, бусалба динан хӀуманаш ларде бохуш хилла. Уважать де церан религи бохуш хилла цо хӀинца. Хьасан Саббахь санна ца хилла, хӀинца цул хьалха хилларг санна ца хилла. ТӀаккха более уважительный хилла бохуш, كما كان يفرض, обязательный хилла, уважать деш, нехан, бусалба нехан динах долуш долу гӀиллакхаш дац. فقد أقدم على قتل كثير من أتباعه, шен дукха тӀаьхьахӀиттина болу нах а байина хьуна цо боху. ممن اعتقدوا بإمامة ابنه, цуьнан кӀант дуьйхьна имам ву бохуш болу, убеждённый болуш болу нах а цо байина хилла цхьаберш церан. وطرد وعذب آخرين, цхьаберш бевдда хьуна цуьнах, вуьш дуьйхьна Ӏазапна лаьцна хьуна цо. Юха цул тӀаьхьа веанарг мила ву церан, цига крепостехь? Аль-Хьасан Сани бин Мухьаммад бохуш ву. Иза цо править дина 557 года хиджри до 561. Григорианский 1162, 1166 год кхаччалц. أعلن في شهر رمضان, мархи баттахь 559 годехьа, кхайкхина хьуна цо قيام القيامة аьлла, къемат де гӀоьттина аьлла. وأنهى الشريعة, къемат де гӀоьттина, хӀинца къемат де ду, шариӀат оьшуш дац аьлла, шариӀат дӀадаьккхина цо. وأسقط التكاليف وأباح الإفطار, мархи баттахьа 15-ра ваьлла волу сагана тӀедужуш долу хьукмаш муха хуьлу фарз долуш долу? Хьарам дерг дита дезаш, ваджиб дерг кхочушдан дезаш. Уьш тӀера даьхна цо, тахана вайна юкъахь ю и тобанаш, иштта идеологиш йолуш йолу. Делахь дуьйхьна цхьаберш кхеташ боцуш шаьш и къамел дечу хенахь. Тхан хьенех, минехо тхуна тӀехь хьаж дац бахара, тхуна тӀехь ламаз дац бахара бохуш дац. وأباح الإفطار, мархи бутт кхаба безаш бац, марха даста мегаш ду шуна аьлла баха цо. Оцу галъяьлла йолчу оцу шайтӀано дац. ثم أقدم بعد ذلك, уьш хӀинца дийна болуш бу шуна и санна болу нах. ثم أقدم بعد ذلك على خطوة أخطر، وذلك بأن ادعى بأنه من ناحية ظاهرية حفيد لكيابزرك. Цо хӀун бохуш хилла хӀинца? Кхин а опасный дерг. Ша дуьйхьна чӀагӀонаш еш хилла, ша внук ву-кх оцу Ликиябизрик бохучун внук ву ша бохуш. ولكن في الحقيقة إمام العصر. Ну ша оцу заманчуьра имам ву ша бохуш хилла цо. وابن الإمام السابق. Имам аларх цара цец ма долу. Имам бохург правитель бохург дуй. Имам бохург президент бохург дуй. Цу заман чохь адамо лелош хилла иза. ТӀаккха тем более дуй, арабоязычный, персоязычный чара цара лелош ду иза. والإمام السابق من نسل نزار. Хьалха дӀавахана волу имам церан муха хила дезаш хилла церан идеологехь? Оцу Назари тӀаьхьенех хила везаш ву. Мухьаммад Сани бохуш хилла веана кхинца. Мухьаммад Сани бин Хьасан ас-Сани олуш. 561, 1166. 607 году ду иза цуьнан правление. ТӀаккха церан развитие, назарийча развитие хилла-кх иза. وقد ساعدوا على ذلك انحلال هيمنة السلاجقة. ТӀаккха сельджукаши правление дӀаер йолуш оцунна дуьйхьна накъосталла дина хӀара саг ду. في عهده وضعف وظهور التركمان. ТӀаккха уьш сельджукаш дӀабаха а буьйлало, йош шаьш гӀелло. ХӀун хилла царна тӀаьххьара? Туркменаш, наоборот, коьрта боху, وظهور التركمان. Туркменаш уьш мичара баьхкина бу? Туркестане хьабаьхкина бу уьш. Цхьана хенахьа и туркменаш хьаоьхуш оцу махке, Анатолия олуш ю-кх иза. ТӀаккха оцу Турция ду-кх вай. Цу агӀор хьаоьхуш туркменаша Уьш бержа болабелла. Уьш на самом-то деле дуй хьуна, оцу Туркменистан, Узбекистан, оцу лаьттанаш тӀера цу агӀор хьабаьхкина нах бу уьш. وبداية توسع الترك, тӀаккха туркош бержа зама ю иза. Сельджукаш буй, уьш бержаш хилла, тӀаккха оцу сельджукашца царний также и сельджукаш гӀеллуш хилла, автоматически кхин йолу пачхьалкх кхоллуш хилла, иза турецкий пачхьалкх эр ду вай цунах, османский пачхьалкх. Джалал ад-Дин Хьасан ас-Салис бин Мухьаммад Сани олуш верг хилла хьуна дальше вогӀуш, цул тӀаьхьа выдающийся болуш нах, 607 по 618 хиджри хилла, 1210, 1221 годы. رفض عقائد آبائه, цо хӀун дина, шайн дайшин хилла йолу Ӏакъида чуй кхиссана дӀаяхийтина цо бах, не признавал. في عقائد آبائه في القيامة, къемат дийнахь аьлла, кхиссана дӀаяхийтина. ولعن وكفرهم, наӀалт аьлла цо шайн дайшна дуй хьуна, церан хилла йолу идеологи ю царна, керстанал дина цо царна бах. وأحرق كتبهم, хӀара дуй хьуна нисвала волавеллачарах ву царах. Церан книгаш ягийна хьуна цо оцу хьашашунаший, оцу исмаӀилиташий, оцу фатимиташий. وجاهر بالإسلام, ша бусалба динехь ву аьлла, кхайкха дина хьуна цо бах. وقام بوصل حبال مع العالم الإسلامي, хӀун дина цо тӀаккха? Бусалба нахаца царний связать йина цо шен истори, доцца дийцича, гергарлонаш тесна цо бусалба нахаца царний. فقد أرسل إلى خليفة العباسي الناصر لدين الله. Насир ли дин АллахӀ бохуш, аббасидский халиф хилла, цуьнга кехат дахьийтина цо. وإلى السلطان السلجوقي, сельджукский султанига, Хаварзим шах олуш верг ву иза, وملوك والأمراء, амиршига а, тӀаккха мулукаш, паччахьшига а дахьийтина цо. يؤكد لهم صدق دعوته إلى التعاليم الإسلامية. Цо хӀун бохуш хилла? Исламский, тӀаккха бусалба дин Ӏамадан деза аьлла, таӀалимул ислами бохург ду, основы ислама Ӏама еза аьлла. ففرحت البلاد الإسلامية بذلك وصار أتباعه يعرفون بالمسلمين الجدد. ТӀаккха бусалба нахана хазахетта-кх, хӀокхара бусалба дин тӀелеца доладелла аьлла. ХӀорш тоба дина, бусалба дине бахка болабелла аьлла. ТӀаккха хӀокху Джалалуддин Хьасан Салис бин Мухьаммад, цо уже шайн дайша дина керстанал дар, керстанал чу нах кхойкхуш хилла, уьш кафирш бу, уьш Делан наӀалт хилларш бу аьлла, признавать деш ца хилла цо уьш. ТӀаккха юхавеанарг мила ву хӀинца цара тӀаьхьенах хилла волчарах? Мухьаммад Салис бин Хьасан Салис олуш. ХӀинца кхозлагӀа Мухьаммад ву, тӀаккха юха Хьасан третий ву, وبعض كتب تسمية علاء الدين محمود олуш ву цхьайолу книгаш чохь иза. Ӏалауддин Махьмуд олуш. ТӀаккха كان حكمه, цуьнан правление хилла хьуна, бусалба латтанаш тӀехь ду шуна, гуш дуй шуна хьал. Мел чӀогӀа тишделла оцу почти центрехь дуй хьуна бусалбанийн латтанаш. Турци, Ӏаббасийчу болу меттигий, Шам йолу меттигий, тӀаккха дуй хьуна Иран йолу меттигий, цу агӀор дуй хьуна хилла долу хьал ду шуна хӀара. ТӀаккха 1121 году, григорианский, 1225 году правление хилла цуьнан, оцу Мухьаммад Салис бин Хьасан Салис бохучун. خلف أباه وعمره 9 سنوات. Шен ден тӀехь правление хьаэцна хьуна цо 9 шо долчу хенахь. وظل وزير أبيه, шен ден вазир хилла ву иза баха, حاكم لآل الموت. То есть правлениехь хилла ву иза, цуьнан да правитель волчу хенахь لآل الموت бохуш оцу крепостан буьххьа йолуш ю. وقد عاد الناس في عهده إلى المحرمات. Наха хьарам долуш долу хӀуманашка юханехьа галбевлла хьуна уьш баха. Хьалха цуьнан да гӀолехь верг хиллехь, хӀинца кхин а галваьлла. وارتكاب الخطايا والإلحاد. ГӀалаташ дан буьйлабелла уьш, безбожие лело буьйлабелла уьш. حكم الصبي 5 أو 6 سنوات. Я 5 шо, я 6 шо хьукм дина хьуна цо, правление йина хьуна. ТӀаккха хьекъална эшна хьуна баха иза, къола дар а, нах хьийзабар а, тӀаккха разбойничество а, тӀаккха кхин йолу дуй хьуна преступленеш шайна юккъе чохь ержина шуна царна баха. Рукнуддин Хуршах бохуш верг вуй, и хилла цул тӀаьхьа. 1225, 1258 года. قاد هولاكو, хӀинца монголаш тӀелета бохабелла цига хӀинца. قاد هولاكو бохуш верг ву, монголаша волуш вола. Иза 1256 годехьа цо нападение йина-кх цу агӀор хӀинца. وكان هدفه قلاع الإسماعيلية. ИсмаӀилийчу дӀабаха лууш хилла иза цигара, тӀаккха и Хулаку. وما زال يتقدم حتى استسلم له ركن الدين. И Рукнуддин бохуш верг вара, и Хуршах бохуш верг. И цо даже пленение вахана хьуна иза баха. Шен крепость, и крепость, وسلم قلعة آل الموت бохуш ерг, و40 قلعة وحصنا كلها سويت بالأرض. Цо сдать йина, и сдать йинчу центра кхин йолу крепосташ также дуй хьуна, где-то 40 хир ю уьш, уьш сдать ца дина кхунна. Оцу монголаша Хулаку яра, хӀун дина Хулаку яра, хӀаллакйина дӀаяьхьна кхунна, сравнили они боху землёй. فاستقبله هولاكو بترحاب وزوجه فتاة المغولية. И цара и ХӀулаку тӀелаьцна хилла оцу исмаилиташа, шииташа. ХӀун дина оцу ХӀулакус, оцу исмаилиташна? Ша тӀелаьцчахьа, шена кхин зуда ялийна, то есть цара цуьнан зуда яхийтина цуьнга, монголка. 1258 году. ХӀун дина? انتهى منه بقتل غيلة. Тешнабехк царна вийна хьуна цара иза баха. Зуда маре яхийтина, тешнабехк царна. Гуш дуй шуна, шайн зуда маре яхийтина зудчуьнга тешнабехк царна. Масала, мала дина хир ду, может быть, дац, вожжалц, но. ТӀаккха цул тӀаьхьа вийна хир ву. وبذلك انتهت دولة الحشاشين. ТӀаккха иштта дуй хьуна цул тӀаьхьа хӀун хуьлу, тӀекховдар царна, юха оцу монголаш хӀаллакбо-кх уьш. Монголаш дӀахьо-кх уьш цундела. ТӀаккха دولة الحشاشين سياسيين في فارس. Перш болчу хьашашинаш буй, ассасинаш, дӀаяьккхина дӀабоху-кх хьуна уьш баха. ТӀаккха Шамсуддин Мухьаммад бин Рукнуддин бохуш вуй, تقول روايات الإسماعيلية, исмаилитский риваяташ шу боху. Ас Шамсуддин бин Мухьаммад Рукнуддин бохучух. Иза ведде баха. Оцу ХӀулаках кхеравелла ведда иза. ТӀаккха кхеравелла муьлхачу а ведда и? Кавказе ведда-кх, восточная часть Кавказа. Цигахь сецца юрт хӀун юрт ю аьлча, في قرية أنجودة олуш юрт ю баха иза. Цигахь сецца иза. على طريقة بين أصفهان وهمدان. ХӀамдан, Асфахан бохуш йолчу юккъехь меттигехь юрт ю баха иза. Цигахь сецца. وبقي فيها إلى أن مات في النصف الأول من القرن الثامن للهجرة. Восьмой век юккъе яханчу хенахь, цу меттиг дуй хьуна, цу хенахь, بارك الله فيكم, висина хилла иза, цига валавелла иза баха. وكان من عقبه, тӀаккха цул тӀаьхьа мила имамаш хилла аьлча, тӀаккха девятый век, في القرن التاسع عشر, тӀаккха девятый, десятый векашкахь бисина имамаш хилла цара. ومنهم ظهرت أسرة آغا خان бохуш. ТӀаккха даже девятый, десятый векашкахь, цул тӀаьхьа хӀинца ю уьш, и группанаш, исмаилиташ, тахана Англехь бу уьш, Европехь баьржина уьш, цхьайолу меттигашкахь бу уьш хӀинца дуй хьуна, Агъа хан олуш, церан тӀаьхьенашех болуш болу, оцу хьашашунашех ду. И хьашашинаш юха بعد شمس الدين إلى قسمين. Шин декъе бекъабелла уьш бу, انقسم إلى قسمين. بعضهم نادى بإمامة محمد شاه, шайн имам ву бохуш. واعترف به. Уьш царах цхьаберш Индехь бу шуна. И признавать веш а хилла цара, вай ма-аллара. 950 хиджри уже герга дукха гуш дуй шуна. وانقطع هذا الفرع على الرغم من وجود أتباع له إلى الآن في مصياف. Тахана а бу уьш боху, Мисъяф ва Къудмус бохуш йолчу Сирехь бу уьш боху. Сирехь. وأصحاب الفرع الثاني, церан тӀаьхьенашех болу. ТӀаккха اعتقدوا بإمامة قاسم شاه. Цара шайн Къасим шах вуй шайн имам ву бохуш бу хӀинца. وهؤلاء يشكلون عددا أكبر. Уьш мелла дукхох бу من هذه الطائفة وقد هاجروا إلى أعالي نهر الجيحون. Джайхьун бохуш долу хи ду-кх цига дуй хьуна, оцу Азехь ду. Джайхьун, Сайхьун бохуш ши хи ду-кх дуй хьуна, пайхамарс ялсамани чу ду аьлла ду. Оцу меттехь бу шуна уьш боху, тоже дуй хьуна, дислоцироваться деш. Хьашашунаш мичахь бу? Биладу Шамехь бу хӀинца. Биладу Шам, Шем-махкахь. ТӀаккха ظهر الحشاشون في بلاد الشام عدد من القادات مثل بهرام Истирабади бохуш верг, Исмаил Фариси бохуш верг, иштта уьш Шем-махкахь бу. أبرز الشخصيات, уггаре выдающийся милош бу аьлча Шем-махкахь, هو شيخ الجبل олуш ву иза боху. ТӀаккха шайх, лома шайх ву иза бохуш. Синнан бин Сулайман бин Махмуд ал-Маъруф би Рашидид-Дин олуш ву иза боху. Цигахь Шем-махкахь ду. الذي نشأ في بصرة, Басрахь кхиъна ву иза боху, وتلقى علوم في قلعة ألمون. Оцу Алмунехь Ӏилма хьаэцна ву иза боху. وكان زميلا لولي العهد حسن بن محمود. Оцу Хьасан бин Махмудан доттагӀа ву иза боху. Валиюл Ӏахд бохург ду, преемники. الذي أمره بالترحيل إلى بلاد الشام, Шем-махка дӀагӀо аьлла хилла хьуна цуьнга. ТӀаккха انتقل إلى بلاد الشام, махке дехьаваьллачу хенахь, وجمع إسماعيليون, исмаилиташ шен гонаха гулбина хилла хьуна цо, тӀаккха цуьнан гонаха уьш гул а белла, وصار له نفوذ وسلطان. Гонаха гулбелча цу метта султанство. То есть гуш дуй шуна султанство алар, гуш дуй шуна цӀе хилар ма ца тоьа уьш и динехь уьш ца хилча и нах. Делан динехь бац уьш ду, бусалба бац уьш, керста нах бу уьш. ТӀаккха шаьш султан олуш хилла цаьрга, шен нах гул а бина шен гонаха. واعترف الناس بإمامته. Оцу исмаилиташа, оцу мушрикаша, батӀиниташа, цара хӀун деш хилла? واعترف الناس بإمامته, вай хьалха дийцира шу исмаилиташах, цу чу хьовсур ду шу исмаилиташ муьлш бу аьлла. ТӀаккха наха признать йина цуьнан имамство, цуьнан правление дац. ТӀаккха عادوا بعد موته, веллачул тӀаьхьа, إلى طاعة الأئمة بألموت. Эцу Аламутан имамаш бац, эцу крепостера. Цуьнан подчинение бахана уьш. وقد كان شخصا مخيفا وهم يذكرون على أنه أعظم الشخصيات على الإطلاق. Цара иза более выдающийся саг ву хьуна бохуш вуьйцуш хилла цара и шайн имам. ТӀаккха خلف أمراء ضعاف, гӀийла имамаш битина хилла цо шайн тӀехь баха. Амираш буй оцу дӀаваьллачо. ТӀаккха гӀийла имам амир хилча хӀун хуьлу? ГӀийла, го а гӀийла хилча хӀун хуьлу? إنهاء والقضاء عليه, тӀаккха церан дерг чекхдаьккхина кхунна, хӀаллакбина кхунна уьш. Хьалха монголаш хӀаллакбира уьш церан крепосташ чу юхуш, хӀинца кхин хьан хӀаллакбина? على يد ظاهر بيبرس, Бейбарсо хӀаллакбан болабелла уьш также ду. من قلاع, тӀаккха في بلاد الشام, оцу крепость чуьра, قلعة بانياس бохуш йолу, حصن قدموس бохуш йолу, крепость Хьидмуса, Мисьяфа, Аль-Каффа, Хаваби, Муникъа, КъалиӀа бохуш йолу, امتلكوا عددا من القلاع, церан масийтта крепосташ ма хиллий цаьрга карахь дий хьуна, городаш эр ду-кх вай цу заман чохь, шахьарш ду. وقاموا زنكيين, зинкийнаш уьш туркой бу-кх уьш. ТӀаккха цу юккъехь ду, курдой а хилла. ТӀаккха цара хӀун дина? وحاولوا اغتيال صلاح الدين الأيوبي عدة مرات. Масийттаза Салахьуддин Айюби вуй, Юсуф ю цуьнан цӀе. И вегӀийтина уьш шайн масийттаза ду нападенеш еш, тешнабехкаш беш, цуьнан долуш долу эскари ду хьуна, дугӀар а дугӀий, внедрить ца деш ду хьуна. Иза шаьш бу моттийта, до такой степени доверие а боьлхий, цуьнан улле а кхочу уьш, и вегӀийтина уьш масийттаза, нападение церан. Нуруддин Зинкина, тӀаккха Салахьуддин Айюбина а ду. Хьашашунаш хӀун деш хилла? Сотрудничать деш хилла цара крестоносцашца. وتعاونوا مع الصليبيين, крестоносцашца бусалба нахана дуьхьал. Крестоносцаш шайн новкъарг дӀаваккхаш хилла цара, стравить бархьама бусалба нахана дуьхьал и крестоносцаш. Также ду хьуна шайн гӀуллакх чекхдоккхуш хилла цара. Ю бусалба нах дӀабохуш хилла цара крестоносцашца цхьанний ду хьуна. ТӀаккха, ومما يؤكد تعاون مع الصليبيين, чӀагӀдеш дерг хӀун ду аьлча, уьш крестоносцашца дакъа лоцуш бу аьлла тахана а ду хьуна. عدم وقوع الصليبيين واحد من الغزاة أسيرا. ТӀаккха, عدم وقوع الصليبيين, цхьаъ царах ду хьуна, хӀун олу церан гӀазот дечарах, церан плене вахана вац бах, في أيديهم أو مقتولا بسلاح أحدهم. Царах цхьа а вийна вац цара бах. До такой степени уьш крестоносцашца доттагӀий бу-кх уьш бах. ТӀаккха قاتلهم حاكم الموصل السلجوقي, сельджукский правитель, цо царна дуьхьал тӀом бина бу, الذي حضر إلى دمشق, Дамаске веана хилла иза, لمساعدة إخوانه المسلمين في رد هجمات الصليبيين. Крестоносцаш юхатохархьама веана хилла Мосуле тӀехӀоттийна правитель. Цо а дуй хьуна, قاتل حاكم الموصل, оцо а царна дуьхьал хьашашунаш дуьхьал тӀом бина хилла бах. КхозлагӀа дерг хӀинца кху кхузахь баха: قيام بتسليم قلعة بنياس ولجوء قائدها إسماعيل إلى الصليبيين. Биньяс бохуш крепость сдать йина цо, крестоносцаш болчу къайлаваьлла, حيث مات عندهم, и крестоносцаш болчохь вала а велла хьуна иза, и хьашашинашах, исмаилиташах, фатимиташах волуш ву. ТӀаккха اشتراك كتيبة الإسماعيليين مع الصليبيين. Цара хӀун деш хилла хӀинца? Участвовать деш хилла оцу хьашашунаша, оцу исмаилиташа, шииташа, кхин хьаьнца участвовать деш хилла? Крестоносцашца участвовать деш хилла взятии крепости Антаки. И Антаки крепость бусалба нахагара хьаяьккхинчул тӀаьхьа байма, بعد أن احتل نور الدين محمود حلب. Нуруддин Махьмудо Хьалаб хьаяьккхина, а цара иза хьаяьккхина бусалба нахагара. Церан идеологиш ю цари вай жима дуй хьуна. ТӀаккха церан идеологиш ю хьуна تلتقي معتقدات مع اعتقاد الإسماعيلية. И исмаилиташи йолуш йолу идеологи царна вовшах кхеташ ю-кх шуна бах, шу хьовсучарна цу юханехьа ду исмаилиташ вай лаьцна дийцира-кх дуй хьуна. من حيث ضرورة وجوب إمام معصوم. Цара хӀун боху? Имам маъсум волуш волу имам ву боху цара. Маъсум бохург ду. Пайхамар маъсум волуш ву-кх вай къа доцуш ду. Иштта шайн имам ву боху. ومنصوص عليه. Цуьнан нассана царна веана ву боху цара шайн имам. ХӀинца Къуръан суннат чохь дерг и насс бохург ду, иза текст царна веана. وبشرط, условие хӀун ю, أن يكون ابن الأكبر الإمام السابق. Воккха волуш волу кӀант хила везаш ву боху дӀавахана волчу имаман шайн. ТӀаккха дуй хьуна мегаш ву царна иза, текст царна ву боху цара иза. كل الذين ظهروا من قادة الحشاشين إنما يتمثلون الحاج والداعية إلى الإمام المستور. ТӀаккха, бисмиллах. Алхьамдулиллах. ХӀинца оцу كل الذي ظهروا من قادة الحشاشين, оцу полководцаш хьалхабевлла болу нах буй оцу хьашашинаши. ХӀун ду аьлча гучуделларг, إنما يتمثل الحاج. Хьаьж досеш бахаш бу уьш хӀинца. ТӀаккха хӀун муха деш ду цара? Хьаьж шайн паломничествона призывать до цаьрга шайн имамниг. Имам мила ву церан, скрытый имам ву церан, неизвестный. Хьасан Саббахь хилла церан хьалха скрытый, къайлаваьккхина лелаш. باستثناء الحسن الثاني وابنه فقد ادعيا بأنهما إمامان من نسل نزار. И шиъ тӀаьхьа веана волу ши имам насл Назарах ву иза бохуш. Назар признавать веш вара церан, МустаӀсим жимагӀойг ву бохуш признавать ца веш, дӀакъаьстина бара-кх шина тоба бекъабелла. А имамул Хьашшашин биш-Шам. Шамехь мила хилла аьлча, Рашидуддин Синан бин Сулайман, قاد بفكرة التناسخ. Цо хӀун бохуш хилла? Оцу Рашидуддин бохучо. Цо переселение душ бохуш долу хӀума дуьйцуш хилла цо тоже. ХӀай буддисташна йолуш йолу идеологи ю-кх. ХӀай оцуьнан са дон цицкан чохь дара, я жӀаьлан чохь дара бохуш дац. فضلا عن عقائد الإسماعيلية, не говоря уже исмаилитский Ӏакъидаташ. Оцу исмаилиташа буьйцуш болу Къуръан, нусайриташа буьйцуш болу Къуръан аша ладоьгӀчехьа цецдевр ду шу. Дин ду бохуш, дин дац цара дуьйцург. Керстаналлий, юха а керстаналлий ду церан. ТӀаккха التي يؤمنون بها، كما ادعى أنه يعلم الغيب. Цара кхин ву бохуш волу, шайн имаман къайлаха дерг хаьа бохуш волу цара. Иштта хьадийца шорта ду, кхузахьа делахь дуй хьуна, جذور الفكرية дацлур ду вай. Церан основной идея шу юн аьлча, أصول بعيدة شيعية ثم إسماعيلية. Генара шиӀиташ бу уьш, генара исмаилиташ бу уьш боху. То есть шиӀаш бу боху цара шаьш, уьш шиӀаш бац, дӀахьежа ду. ТӀаккха дуй хьуна исмаилиташ бу боху, исмаилиташ бац, уьш кхин а гена бу царал. То есть уьш ша боьха хӀумаш ю, цхьа а шеко йоцуш. كان القتل والاغتيال وسيلة سياسية ودينية. Церан уггаре главная стратегия хӀун хилла аьлча, нах байар хилла церан. Муха бойуш хилла церан? Тешам баьккхина царна. Шаьш байъана, ца байъана ца хоуьйтуш. Шаьш шайна урс хьокхий шаьш ша бойуш хилла церан даже до такой степени кечйина эскар хилла церан. ТӀаккха للترسيخ хӀун деш хилла церан? Шайн политический целаш чекхъярхьама, шайн идеологический целаш чекхъярхьама, имамаш, выдающиеся болу нах бойу церан миччанхьа а юккъехь. ТӀаккха шайн идеологи яржархьама, нахана кхерам тасархьама, нехан дегнаш чохь кхерам хилархьама, церан мостагӀаша лелош хилла цара иза. Иштта синош переселяться деш ду бохуш хилла цара. فكرة التناسخ التي دعا إليها رشيد الدين Синан вуй, цо бохуш хилла переселение душ. Иза нусайриташа бохуш хилла. ТӀаккха مأخوذة нусайриташка хьаэцна хилла цара. ТӀаккха انتشار مواقع النفوذ, мичахь берзан бу уьш? Уьш дер бу берзан, доцца дуьйцур ду ас шуьга. كان زوالهم في إيران, Иранехь дӀабовла герга бара хьуна уьш баха, على يد هولاكو, монголаша ХӀулакус хӀаллакбина. وفي سوريا, Сириехь, допустим, على يد ظاهر Бейбарс. Бейбарс Сириехь дӀабаха. ТӀаккха церан последовательш бу хьуна боху, إلى الآن, тахана де кхаччалц Иранехь, Сириехь, Ливанехь, Йеменехь, Наджранехь, Индехь. وفي أجزاء من أوساط ما كان يعرف بالاتحاد السوفيتي. Советский Союзехь хилла уьш. Советский Союзехь баьржина. Кхетий вай? ТӀаккха дӀалагӀал аша хӀинца муьлш ю уьш, муьлхачу меттехь бу уьш Советский Союзехь. Цундела церан шайн книгаш яьржина. Доцца дийцчахь, аннал хьашшашунаш бу уьш, исмаилиташах бу, назариташ бу уьш, цара лаьцна метод ю, нах байар тайна ду. Партизанаш хилла, киллерш хилла, нах бойуш хилла. ТӀаккха вен-везахь шаьш-шаьш ша бойуш хилла цара. Нахана кхерам тосуш, уллера шайн нах бойуш хилла цара, шайн нах бохург ду цара, арми ю олу юккъе боьлхий шайн нах бойуш хилла цара. ТӀаккха нахана хӀара хӀун ду те дан олий, тӀаккха телча дуьйна дӀахьаьжча уьш хьашшашунаш исмаилиташ хилла. Министр вера, правитель вера, Салахьуддин Айюбина кхечарна цара дуьйна тешам баьхкина цара нападенеш яра, хьан гучубовлуш хилла, оказывается, уьш хьашшашунаш деш хилла. Шаьш шайн урс хьокхуш хилла цара, шайн тайнаш сдать ца ярхьама, шайн тайнаш бохург ду, масалан, шаьш болу меттигаш сдать ца яр, шайн герз сдать ца дар, шайн стратегический меттигаш хуьлийла иза, церан главный берш хуьлийла иза сдать ца бархьама, шайн са дӀалуш хилла-кх цара оцу шайн боьха новкъан тӀехь. Оцу Делан мостагӀаша шайн боьха новкъан тӀехь. Оцу Хьасан Саббахьа хӀун бохуш хилла царна? КӀура боккхийти шайн дуй хьуна, оцу Хьасан Саббахьо, тӀаккха Хьасан аьлла, Хьасан, Хьашшан, Хьашшашуш, Хьашшашинаш аьлла бац цуьнан, Хьасан аьлла, цуьнан цӀерах кхин а аьлла боху кхин а дуй хьуна. Ассасина английский дешах ду, тӀаккха хьашшашун аьлла, Ӏарб дешах ду, кӀур боккхучарах, трафиках бахьана долуш. Также дуй хьуна, хӀинца Хьасанах аьлла а ду. ХӀинца оцу Хьасано хӀун бохуш хилла, Хьасан Сабахьо? Цо бохуш хилла, Цаьрга сигаг узийти, и корта бахуш ерг а узийти, ткъа цул тӀаьхьа дон шен ялсамани чу дуьйла бохуш. Ткъа хаза меттигаш гойтуш, бехам болу нахана хаза меттигаш гойтуш, хӀара шен ялсамани ю, ша шен луъург ялсамани чу вогӀийта, шена ца луъург ца вогӀийта бохуш. ХӀара ялсамани ю шуна, хӀара къемат де ду шуна гӀуттуш дерг бохуш дац. И нах Ӏеха а беш, и кегий нах хьайра а бохуш, ткъа хӀинца тахана муха хир яра разный сектанаш дуй хьуна, галлуьйла сектанаш заблуждение вливать еш нахана, Къуръан тӀе, суннат тӀе, асхьабийн кхетам тӀе тӀера а долий, шайн секти система вливать йо-кх цара адаман дуй хьуна, тӀаккха адам Ӏеха до-кх цара, юха ялсамани чу гӀур буй, хӀара дуй бохуш. А цо дуй хьуна кӀур а боккхийти, оцу нахага бехам болу нахана представлять еш хилла, хӀоттина дуй хьуна, масала, меттигаш хилла специально, садоӀуш хаза меттигаш дуй хьуна. Хьо ялсамани чохь ву, хӀара ю хьуна шен ялсамани бохуш. ТӀаккха хьо ялсамани чу араваьккхина, дуьнен чохь хӀинца кхин операци ю, чаккхе олий, чухохкуш хилла цо оцу кепара и нах дуй хьуна, сигагаш ийзина эр ду кхо, я кӀур баьккхина, я анаша ийзина, я мел болу нах дуй хьуна, оцу кепара вербовать беш. Заблуждение а хилла, тӀаккха дуй хьуна кӀур боккхуш а хилла, Аллаху аӀлам, Аллахо гӀолехь хууш, оцу кепара бусалба дин, бусалба нахана мостагӀалла йиллина, оцу исмаӀилийча, оцу батӀинийча, оцу хьашашийнаша а дуй хьуна, Дала бекхам бойла цара. Иштта дуьйцуш, Фадаихул Батини аьлла имам Абу Хьамид ГӀазаличун жайна ду. Также дуй хьуна Мушкатул Анвар аьлла Яхья бин Хьамза ал-Ӏалавичун ду. Исмаилия тарих ва Ӏакъаида Ихсан Илах Зухайри бохучун ду. Иштта кхидолу жайнаш чохь дуьйцуш ду шуна, баракаллаху фикум. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш далахь, хаттарш де.